สวัสดีค่ะ Good morning everyone. Welcome back to Thailand Expat Language School with Kupla. In this video, we are going to learn 4 phrases that you should know when you are traveling to Thailand. Are you guys ready? Let's get started. Okay, when you are traveling in Thailand and all Thai people want to speak Thai with you, but you cannot speak Thai, you can say ฉันพูดไทยไม่ได้ค่ะ or ผมพูดไทยไม่ได้ครับฉันพูดไทยไม่ได้ค่ะ or ผมพูดไทยไม่ได้ครับ And if Thai people still talk to you in Thai language and you do not understand anything that they talk or speak with you, you can say ไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจค่ะ or ไม่เข้าใจครับไม่เข้าใจครับ and when you say ไม่เข้าใจค่ะ or ไม่เข้าใจครับ that will make them stop talking with you in Thai language. If you are taking the taxi to somewhere and the driver didn't put on the meter, it's like they want to scam you or anything, you can say กดมิเตอร์ด้วยค่ะกดมิเตอร์ด้วยค่ะ or กดมิเตอร์ด้วยครับกดมิเตอร์ด้วยครับ and if you would like the driver taxi bring you to your destination you can say ไปที่ and the place that you want to go for example ไปที่ข้าวสารโรดค่ะไปที่ข้าวสารโรดค่ะ or ไปที่ข้าวสารโรดครับไปที่ข้าวสารโรดครับ That's it. I hope you guys enjoy this video. Thank you for watching. Bye bye.